miss you, babe. It will be okay, just be silent and stay put, don't follow. I'll be back tomorrow. Give you everything that's mine. Hope you won't see the hunger in my eyes. All that we've been dreaming of lies beyond the clouds, beyond the fears, beyond the rain and the tears and the pain. Baby, don't you be afraid. I'll make sure you're safe. I keep on fighting, yeah, I keep on fighting. I keep on fighting, yeah, I keep on fighting. I keep on fighting, yeah, I keep on fighting. Don't cry, I'll be back tomorrow when you wake up. Don't cry, I'll be out tonight to keep the monsters away. Ještě, že jsem dal včasnou stupení, že mi to bylo jasné. No tak. Zelená! Zelená! Máme. To je neuvěřitelný. Je. No tak to... Nemyslíš vážně, ne? To byla taky dobrá přednost. ty vole. A proč brzdíme a neblikáme? To je neuvěřitelný prostě. Tak jeď. Jak se probral, viděl jsi to? No, jeď, objeď ho. No, vůbec nevěděla, že za ní někdo je. Jeď, jeď. Ona to tam šla hrabat něco v kabelce. No, ona už celou dobu hrabala v kabelce. My budeme dávat přednost někomu, kdo neumí bět, ani to nepochopí prostě. No tak, ty vogo. Dobrý bouchač. Jo, No, viděl to. to je čučos. Tyjo, ten s tím tam dobře bojuje. Aha. Zavěřte ho. Nebudeme za ním, rozhodně nechceme jet za ním. Tyjo. On se to úplně celý vlálo, tyjo. Tak ty seš ale No. Co to je? Co to byla za týpečka? Dobrý záběr. Škoda, ty brďo, on to ještě vybalancuje. Já jsem to taky čekala, že bude na hubě. Co děláš? No. Počkej, prosím. Uhní. Tak to je. Prostě
kilometr od čáry pojedeš, ne? A jak se cpe ještě? Jo, ani na mě nepodívala. Jo, a teď se to omluvila. Co to jako je? Co to bylo? No, tak jeď. Tak tohle bylo náročné. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clean our throat. Teďkom co děláš, holka? Co děláš? Tyjo. Kam ten jede, tyjo? To protisměru, ale úplně. Zvlášť to na kameře. Teď on jde protisměru. Až teď jede to. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we go.